Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv yuav coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws mus khawb nyiaj Pi na yog, khawb nyiaj Pi, lawv hais los khawb ib lub hlis tau 23 caum tej thiab. Li ntawd los cas no kuv kuj hnov tsis tshua zoo li ntawd thiab tab sis lawv hais li ntawd, ces peb ho mus khawb seb puas tau li lawv hais na yog. Nrog lawv mus khawb seb yog li cas na. Qhov no koj khawb nws yus tsis poob peev thiab koj tsis mag poob dab tsi li na, tsis mag poob nyiaj li. Koj mus taim lub đôi no los ces koj cia taim qhov kab txim ntawd liab liab kuv khuees voog ntawm no na yog, kab txim ntawd liab liab kuv kos ntawm no ces peb taim tau lub no los no ces peb cia mus ua peb lub npe, peb tawm lub tais khuam zias rau peb ua li na yog, ces nws cia li koom nyiaj rau peb xwb ua li ntawd na. Ces peb sawv daws mus nrog lawv ua seb puas tau, vim qhov no tias kuv pom tau tias kuj yog qhov zoo vim tias nyob xwb yus twb tsis poob nyiaj na yog, ces yus ua yus kuj tsis poob nyiaj thiab. Yog tias tau no ces peb ho ua, ho tsis tau no los kuv xij, qhov no kuj tsis poob ib pob, yus tsis poob ib pob qhov twg ne yog, ces kuj tsis txhawj ne yog. Khawb nyiaj Pi mas nej mus hauv no, mus lub no, mus hauv CH Play na. Tau lawm no ces nej mus sau saum no na yog, ib yam nkaus nws tsis tau muaj na ces nej sau li no na. Sau hais tias Pi no ces nws tawm na, khawb nyiaj na. Pi niab no ces twb tawm no ces nej sau no ces bấm no na. Cài đặt no, mus bấm cài đặt no na. Tos nws cài đặt tau los kuv mam coj nej mus nrhiav mus cài hauv na. Ua ntau ntau npwb kawg thiab nej yuav tsum ceev faj ne, nej saib zoo kuv ua nej thiaj paub os. Nej tsis saib zoo mas nej tsis paub na. Cia nws cài đặt tau no rau nej mam mus na. Tau no lawm no ces nej bấm qhov mở no na. Mở no no ces nej txhob mus lub saum Facebook kab saum toj na. Facebook no ces yus lub Facebook poob tau thiab lub Facebook luag ntau tus luag txeeb tau cov nyiaj na yog, ces yus tej thaum luag pom cov nyiaj ntau luag muab cov nyiaj txeeb tau ces nej bấm kab hauv nram qab tias continue with phone number no kab hauv qab na yog, kab hauv no na. Ces ua ntej no ces nej yuav mus bấm ntawm qhov no thiab, mus bấm saum lub số một cộng kab tom lub ntxov muaj tes ne. Ces nej bấm mus ho ne, nrhiav tau yus lub teb chaws. Kuv nyob Yij Naj ces kuv ua Việt Nam no ne. Ho nej nyob teb chaws dab tsi ces nej ua teb chaws li ntawd. No ces nws tawm lub số máy no ne, ces koj bấm số máy no na. Kuv yuav kuv lub số máy ces kuv sau kuv lub số máy, txhob sau lub số không os. Lawv tias txhob sau lub số no ne, sau lub, seb koj lub số máy hu cas, kuv ces lub ces hu no kuv sau no ne. Tsis yog na. Tau lawm no ces nej yuav bấm qhov ua no ne, go no ne, go no tom ne, ces mus tau lawm. Ua no ces nej nyias mật khẩu, mật khẩu mas yus ua yus lub npe ne. Zos lub mật khẩu no nej nco ntsoov, ib chim nej tsis paub nej rov qab qheb lawm no ces thiaj qheb tau os na. Ho nej tsis nco qab ces nej qheb tsis tau os, nco lub mật khẩu no na. Kuv ces kuv lub npe no ces kuv sau li no yom. Yus nco yus lub mật khẩu na. Tab lub chữ cái đầu no mas koj phải, lub chữ cái xub thawj no ces koj yuav tsum sau uas xub xub thawj ces koj yuav tsum sau uas in hoa lawv tias sau loj loj na yog, ho cov tom qab thiaj sau me xwb na. No ces koj bấm gửi. Tsum nco qab ntsoov os. Ces no txog qhov no yus lub tên của bạn no, yus lub npe na, yus lub npe ces koj sau tias kuv lub npe ces ua li no ib yam kuv tias, kuv ces kuv hu li cas kuv ua A Hawm no ces kuv ua no na. Mas sau tiếng Anh xwb os. Tsis tau sau ntawv Hmoob na, tsis tau sau ntawv uas muaj, sau ntawv muaj txwm na. Qhov no ces koj sau no xwb na, lub chữ cái đầu no ne. Lub chữ cái tom qab los no ces koj yuav mus no thiab na. Koj yuav mus hauv no ces koj yuav sau yog yog li na, chọn tên người dùng của bạn no mas qhov no ib yam uas koj ua tau lawm no ces lawv muaj leej twg yuav raws no ces ib yam nkaus muaj tib neeg uas giới thiệu, yog tsis muaj tib neeg giới thiệu no ces nws muaj nws, ho yog koj giới thiệu no ces koj ua qhov no na. Giới thiệu ces koj mus, bấm qhov giới thiệu koj mus tom no ne. Giới thiệu mas koj yuav ua Qhov no qhov giới thiệu koj qhia rau luag tej os, ib yam nkaus tias yus leej twg ib yam nkaus ziag nej yuav xav uas tus giới thiệu mas yog kuv, kuv giới thiệu nej ces nej ua raws kuv lub npe no ces nej thiaj tau na. Nej lwm zaug nej ua ces nej ua raws kuv kab no tias người mời nej no mas yog tus no na. Ces kuv sau yog yog na, ua no ne, cái in hoa ua no ne. Ua no na, nej sau li no thiaj tau na. Ces nco ntsoov kuv li no txog hnub kuv, nej yuav sau tus người mời nej ces nej sau liền kề no. Txhob sau ua li cas, nej sau li no rau xwb ces nej xoom a hawm no ces tau no ne. Nej gửi, npawb qhov gửi no ces nws yuav no ne. Nws yuav tsis tau, qhov no nws tsis tau na, ib yam nkaus tias kuv lub xoom a hawm no tab mas yog, nco ntsoov tias nws yuav muaj ib lub txwm ntawv keeb thiab no na. Ces kuv 1991 no yog ib yam 1991 no, yuav sau li no thiaj tau. Ces nej nco ntsoov nej sau kuv lub npe li no ces nej txawm tau na. Kuv yog tus người mời nej na yog ces no ne. Zaum no tau na, mã người mời no ces kuv ua tus tij laug nws giới thiệu kuv yom, ces kuv yuav sau nws lub na, ib yam nkaus nws lub nws sau no na. Ces kuv yuav sau nws lub no na. Nws lub no yog nws giới thiệu kuv, ces kuv yuav mus no na. Nws no na ces tau na, mus rau tom npawb no na. Ces zaum no nej npawb rau qhov ntawm es lub mus tus me tes liab liab dab dab es nyob rau phab xis no yog qhov ne, yog npawb qhov na, ces nws tawm no na ces tau na. Xiab toom qua ne, npawb no yeej npawb no xwb. Ua no no ces koj rov qab trở lại xwb, trở lại puag saum lub kaum na, ces qhov no bỏ qua thiab. Ces zaum kuv tau ib pi nyob puag saum hauv na, nim dhia saum na. Ib pi nyob saum no no ces qhov qab no yog 24 xuab moos lawv tso koj mus cập nhật lại ib zaug qhov no na. Ib zaug qhov ntsuab, qhov ntsuab tom no, qhov ntsuab na yog ces koj npawb nce no ces txog 24 xuab moos ces lawv yuav tso koj cập nhật lại ib zaug na yog rov qab mus khawb ib zaug na yog qhov no lawv tias khawb no na. Ua no tag lawm no ces tshuav qhov peb mus xác minh số điện thoại thiaj tau nyiaj thiab na, yuav xác minh lub số điện thoại rua thiaj tau nyiaj no na. Ces nej npawb npawg tom peb tus nkais saum no na. Nws tawm no tuaj no ces nej npawb mus nram qhov hồ sơ no na yog, hồ sơ no no. Ces nej xác minh na, xác minh nej tus số điện thoại. Tus số điện thoại no na yog tus số điện thoại na, nej nco ntsoov na. Qhov no no ces tawm no ces nej txhob mus kov, tag kis nej txhob kov lub bắt đầu no ntsuab ntsuab no na. Nej mus kov qhov tias menu instruction no, kab hauv qab dub dub xwb na yog, kab hauv no na yog, kab hauv no na nej pom nws tawm no na. Qhov no no ces nej yuav tsum muab ib lub maiv los sis puas, yog nej muaj maiv ces nej tsuj, tsis muaj ces nej muab ib lub maiv ib cag los tsuj, yog tsis muaj no ces nej ua chụp màn hình yom, lawv tias chụp màn hình na. Ces qhov no yuav tsuj kom màn hình yus thiaj ib chim koj nco ntsoov sau li ntawd. Ho koj tsis sau nco ntsoov li ntawd mas tsis tau na. Qhov no mas koj yuav tsuj li ntawd, nco ntsoov lub, nco ntsoov na, koj nco ntsoov sau li ntawd. Nco ntsoov kab rep pin no, kab muaj lub xuv ntawv saum no yom, thiab kab uas 2261 no na. Ces koj txhob kov tsis rov qab tsis laim no xwb os. Ces koj rov qab los rau tom no rau ne, mus tom qhov tin nhắn no. Mus tom tin nhắn no no ces koj mus qhov yus sau qhov tin nhắn tshiab na, sau ib qho tshiab na. Ces koj sau lub puas tas lawv hais ne, qhov sau người gửi no ces koj sau qhov puas tas nyob kuv hais peb ntsia zoo na, nej thiaj tau na. 16508, 16508. Nco ntsoov tias sau lub dấu cộng tom hauv ntej thiab thiaj tau na, tsis sau dấu cộng tsis tau na. 1508 ne, 220314, 0314 no tas lawm no ces nej bấm ua no rau na. Ces tshuav qhov soạn văn bản no ces nej bấm no na. Sau lub số 2261 no, 2261 no na. Ces nej bấm chọn xì ó ne. Ua, nej muab ib txhia qhov no ua no ces yuav ib tsab tin nhắn qhov no yuav poob khoảng peb txheeb li xwb na yom. No yom. Ces qhov no ces uas gửi tau ne, ces gửi no ces gửi tau lawm os. Ua no ces nej rov qab trở lại ne, rov qab mus rau tom qhov no ne, rov qab trở lại no. Ces nej rov qab txav los rau tom lub pi no ne. Rov qab mus qhov no ne yom, ces nej xác minh số tài khoản no ces nej mus puas tas, qhov no yog qhov npwb puas tas kuv txuas nej ne. Zaum no nej rov qab xác minh số điện thoại ne, ces zig no tau na yog. Npawb nyob kuv npawb no ces nws tawm na, npawb kab es kuv hais ntawd ces nws tawm kiag tau na. No tau lawm no ces zig no ces tau nyiaj na. Xác minh số điện thoại tau na, ces txog 10 xuab moos nej rov qab mus ib zaug. 10 xuab moos ces nej rov qab los npawb ntawm qhov no ces rov qab mus no nej rov qab khawb xwb na yog. Nhắc nhở khai thác no yog npawb chim ces tau ces nej npawb mus rau qhov nhắc nhở khai thác no xwb ces tau na. 0,10 pi trên giờ na yog lawv tính li ntawd na. Qhov no nws khawb rau yus li na. 24 xuab moos yus khawb ib zaug, 24 xuab moos khawb ib zaug no na thiaj tau na. Ces nco qab ntsoov li ntawd kuv vam thiab cia siab tias nej yuav mus nrhiav tau thiab yuav mus khawb tau li kuv ua no yom. Hais tias muaj dab tsi hais tias raug sib noog ntxiv no ces nej noog na. Nco ntsoov nej lub mật khẩu ntawd os na. Lub mật khẩu es nej nhờ na yom. Nej nco ntsoov na. Tsis nco mật khẩu no ces tsis tau os, no ces nws tau na. Qhov số điện thoại no xác minh tau ne. Facebook kuv tsis yog ua Facebook ces nws tsis xác minh Facebook, kuv tsuas xác minh số điện thoại xwb, thiaj tsis muaj neeg txeeb yom li na. Ces qhov no npawb yog koj nyiam ẩn tên ces yus ẩn, ho yus tsis ẩn ces nws kuj hiện ib si na. Ces no ces tau na. Tshuav ib qho ntxiv kuv qhia rau peb tias tshuav qhov uas yuav mus cập nhật na, nej yuav chỉnh sửa nej lub npe no ces chỉnh sửa qhov na. Tên của bạn là A Hờ này, họ của bạn là Sùng này. Yog Sùng A Hờ koj mus chỉnh sửa ces koj npawb qhov chỉnh sửa no xwb ces yog nws yog li no lawm no ces koj liam na. Ho kuv lub no yog lawm ces kuv yeej yog li ntawd ces kuv tsuas li ntawd xwb na, ces kuv rov qab save lại xwb, kuv qhia nej li ntawd thiab xwb yom na. Ces muaj dab tsi no ces nej sau raws li kuv lub uas mã người mời mas nej nco ntsoov os na. Ces no xwb na, ho muaj dab tsi no ces mam noog ntxiv yom.